Bueno, hola, ¿qué tal? Yo soy Sazarret, una vez más haciendo un tutorial, un pequeño tutorial desarrollado específicamente para la comunidad de Blender y Cinema 4D en Taringa, o Cinema 4D y Blender en Taringa. En este caso, para explicar un poco de qué se trata el Sound Effector, que eso es algo que me se habían solicitado en la comunidad. Esto a raíz de un videíto que estuve publicando, que todos lo pueden ver dentro de la comunidad y bueno, coméntenlo, siéntanse la libertad de comentarlo, por favor. En todo caso, bueno, ok, estamos en Cinema 4D R12. Vamos a ver dónde está el Sound Effector. Lo tenemos acá en MoGraph, Effectors y Sound Effector. En R12 lo tenemos acá, en versiones anteriores, no sé, no estoy muy seguro en cuáles, lo teníamos directamente aquí abajo dentro de MoGraph. Sí tenemos el módulo de MoGraph. Si no tenemos el módulo de MoGraph, pues entonces a conseguirlo por ahí en Taringa bueno, a resignarnos a no poder utilizar el Sound Effector. Vamos a seleccionar el Sound Effector. Perdón que hable muy rápido, porque para que no me rechace YouTube, el video tiene que tener solo 15 minutos. Entonces vamos a hacer esto muy rápido. Una salvedad, por favor, disculpen cualquier error que pueda existir porque yo estoy improvisando completamente todo este tutorial, lo estoy haciendo así a la rápida, me pareció interesante, así que lo vamos a hacer. Ok, seleccionemos el Sound Effector. ¿Qué es el Sound Effector? Es un null, es un tipo de información nula. Si la renderizo no va a pasar nada, no la voy a ver. Es más, no importa dónde esté en el espacio, no tengo que tenerlo específicamente en algún lado para que actúe sobre los objetos que yo quiero actuar. A menos de que utilice fall-off, pero en eso no lo vamos a tratar en este tutorial, que es un poquito más avanzado, o lo vamos a ver en otro tutorial. Que ya tengo seleccionado el Sound Effector, pero el Sound Effector necesita música para funcionar. Cuando yo lo selecciono, me vengo a la parte de los atributos que me van a aparecer y me voy a Sound File, doy clic y selecciono un archivo WAV. Sí, me preguntaban por ahí en el foro, la comunidad, si solamente lee WAVs, y sí, solamente lee WAVs de 16 bits. Esto, no se asusten del tema de de los 16 bits o qué sé yo, porque es el formato más común que hay de WAV. Casi todos los WAVs vienen de 16 bits, pero les comento esto porque si tienen algún problema para cargar un WAV que no les quiere leer y no quiere reproducir o no lo quiere cargar, es porque está en diferente bit. Hay que cambiarlo. Ok, ¿qué vamos a hacer? Lo primero que vamos a hacer una vez que hemos cargado el sonido es darle play, pero no va a pasar nada, no va a sonar nada, y eso es porque por defecto tenemos que Cinema 4D viene con el botón de escuchar el sonido desactivado. Entonces damos un clic y inmediatamente empezamos a escuchar la canción. Tiene que estar esto siempre activado para escuchar la música. Ok, no sé si ustedes escuchan bien la canción, yo la escucho estridentísima, lo escucho súper fuerte, pero bueno, vamos a tratar de seguir adelante. Un dato interesante para empezar a trabajar ya con el Sound Effector es que no necesariamente tenemos que empezar a escuchar la canción en el cuadro cero o desde el momento cero de la canción. Podemos darle aquí, asignar algún número, por ejemplo 100, y vamos a esperar cuando demos play a que llegue hasta el número 100 o en el momento que nosotros necesitemos, y va a empezar a sonar la canción. Lo más interesante, lo que yo encuentro más interesante que he utilizado más es ponerle un número negativo como 500, menos 500. Entonces lo que va a hacer es empezar en el frame 500 pero de la canción. Por lo tanto, si yo hago play, exacto, ya entra en otra parte, en la parte más interesante, en este caso de la canción, donde yo tengo mucha más información. Yo puedo ver acá que tengo una información de audio como un ecualizador, ¿ya? Donde estos son los que equivalen a los graves y aquí están los agudos. En la mayoría de las canciones esta va a ser del tipo de información que vamos a tener, donde los muy agudos no van a aparecer para nada. Ok, ya sabemos más o menos cómo setear el Sound Effector. Y ahora, ¿qué hace el Sound Effector? ¿Qué podemos lograr con él? El Sound Effector necesita algún objeto para actuar sobre él, algún tipo de geometría. Entonces voy a seleccionar en este caso una esfera, voy a dar play y no va a pasar absolutamente nada. Esto se debe a que el Sound Effector necesita saber a cuál de los objetos que estén en nuestro Object Manager va a afectar, porque podemos tener un montón, no va a afectar a todos, no puede afectar a todos. Entonces lo que hacemos son dos cosas. Uno, seleccionamos y los ponemos dentro de un grupo, hacemos Alt G para ponerlo dentro de un null, o vamos a ir para atrás, lo colocamos como un hijo de la esfera. De esa manera solo va a afectar a la esfera. Yo prefiero en general ponerlos dentro de un grupo,
porque además de que lo tengo un poco más ordenado, va a afectar a todos los objetos que están dentro de ese grupo. Entonces yo puedo decidir variar o cambiar los objetos que hayan, que estén ahí, o quitar objetos y poner otros de manera más rápida. Ok, entonces una vez que ya sabe el Sound Effector cómo tiene que afectar, vamos a darle play. Y lo que vamos a observar es que no sucede nada, porque yo tengo que ir a Sound Effector y decirle en el parte de Deformer de qué cosas tiene que deformar dentro del objeto. Por ejemplo, en este caso le voy a decir que deforme como objeto completo, y ya empezamos a ver algún tipo de comportamiento. Ahora sí ya se pone interesante. En este caso está animándolo en el eje Y. También puedo decirle que modifique el objeto por sus puntos. Vemos alguna variación ya en puntos o en polígonos. Y también vemos algún tipo de variación en los polígonos de acuerdo a la información que tengamos de la canción. Cada una de las partes de este polígono representa, de este objeto representa una parte de la onda de la música. Ok, vamos a hacer esto realmente más interesante. Le vamos a decir que solo anime como objeto, y vamos a ir a parámetros del Sound Effector. Por eso nos está animando en el eje Y, porque por defecto viene activado con que modifique la posición en 50 centímetros. Lo que voy a hacer ahorita es subirlo, de manera que hasta 396 centímetros, desde el 0 hasta el 396, se anime de acuerdo a la cantidad de música que está recibiendo, la cantidad de información de la música. Puedo yo también animar esto en el eje X y Y, esto no lo voy a mover diagonalmente. Igual lo mismo con el eje Z, etcétera. O sea, lo que yo necesite. Vamos a ver también, creo que es más interesante, en algunos casos trabajar en escala. Vamos a decirle que la escala lo deforme, por decirles, en 3 veces su tamaño en el eje X. Y ya tenemos algunos cambios más interesantes. Y también en el eje, por decirles, en el eje Y, en el eje Z, perdón. Entonces ya tenemos un pedazo una horgaza de pan que se anima y crece y decrece. Ok, podemos hacerlo uniforme, de manera que vamos a ponerle igual un valor 3, de que la esfera cambie de escala de acuerdo al tipo de música. Eso está bien interesante. Así es como hice la esfera de líquido también. Para los que vean el video, por favor, coméntenlo. También podemos animar la rotación. En este caso, como es una esfera, no vamos a notar nada. La voy a sacar. Vamos a poner un cubo dentro del null. Y y le vamos a decir que afecte la rotación, por decirles en bank, que lo haga en, no sé, cualquier cantidad de grados. Entonces automáticamente nos va a animar nuestro objeto, o lo que nosotros pongamos que anime el Sound Effector, en el ángulo que nosotros querramos. Podemos ir variando a distintos niveles, y esto se va a animar casi random en todo caso. Esto es una cosa que les decía, no importa dónde esté el Sound Effector. Sound Effector igualito va a afectar, porque en realidad no es un objeto físico que importe dentro de la geometría en la mayoría de los casos. Ok, vamos a sacar el cubo. Vuelvo con la esfera, porque quiero explicarles, comentarles un temita más interesante. Voy a quitar el cubo de acá. Aparte de que yo puedo animarlo, en este caso está animado como rotación, se lo voy a quitar. Como objeto completo, también podemos animarlo, ya lo habíamos visto, como por ejemplo como polígonos. Si yo pongo como polígono, selecciono los parámetros, le puedo decir que cambie la escala en general por 3, pero también puedo decirle que lo haga no de manera uniforme, sino le puedo poner 2, 1 y 3 otra vez, sí, exacto. Entonces va a cambiar este objeto de acuerdo a la geometría. En este caso, como el círculo es su geometría es un poco extraña, porque no tenemos mucha más información más densa en las esquinas, lo que vamos a hacer es cambiarlo de estándar a, por decir, un octaedro, y ya empezamos a ver inmediatamente unos cambios mucho más interesantes. Pero sigue animando nuestro objeto de manera uniforme, de manera regular. Lo que podemos hacer, porque ahorita cada bit equivale a una parte del sonido, podemos hacer es venirnos a Effector y en Apply Mode seleccionar que lo haga como Step, no como All. Y en este caso lo que va a hacer es animar independientemente los polígonos, en este caso, porque lo habíamos dicho por polígono. También puedo hacerlo por punto, no va a pasar nada, en realidad es verdad. Los puntos, como no es editable el objeto, no lo va a deformar. Entonces podemos animar los polígonos. Para que sea más interesante, le vamos a poner 0 al Fong
seleccionamos el font, le ponemos 0 y se va a volver este tipo de objeto que ahora está bastante de moda en animación. Si quieren trabajar en MTV, pues hagan este tipo de objetos, mándenlos en su reel, este efecto que acabamos de hacer. Este tipo de objetos bien poligonales está bastante en boga en este momento. Ok, hasta ahí un resumen de lo que puedo hacer el Sound Effector. Quiero hacer una cosita mucho más interesante, rapidísimo, antes de que me corten el tiempo. Voy a seleccionar una cápsula y voy a seleccionar un Cloner Object aquí en MoGraph. Ok, en el Cloner Object, que todos saben, la mayoría sabe para qué sirve, sirve para hacer copias o clones de los objetos que nosotros seleccionemos. Voy a seleccionar esta cápsula, en este caso está lineal, le voy a decir que sea radial, o no, le dejamos en lineal, y le voy a decir que no se afecte en el eje Y, le voy a poner 0, porque ahorita estaba haciendo los clones hacia arriba, le voy a decir que lo haga en el eje X, voy a aumentar la cantidad de clones que tengo, voy a decirle que se separe un poquito menos. Ok, ya vemos que tenemos una buena cantidad de clones de esta cápsula. La voy a seleccionar y le voy a dar un poquito más de tamaño, porque no tiene mucho chiste así, ahora sí. Y bueno, básicamente el cloner esto es todo lo que hace. Pero al cloner, si yo me voy a Effectors, yo puedo asignarle distintos efectos, no solamente el Sound Effector, para que actúe sobre los clones que le está haciendo. Entonces a partir de ese momento, si yo doy play, lo que va a hacer es cambiar de acuerdo a la información de la música que tenga. En este caso va a crecerlo en 333 el tamaño total de los objetos que está clonando. Vámonos a X, le voy a poner 0, a Z le voy a poner 0, y lo que tenemos es nuestro propio ecualizador gráfico hecho en nuestra casa, en la comodidad de nuestro hogar, solamente con un programa de 3D. Y es así de sencillo. Así podemos generar distintos tipos de eventos, podemos cambiar el cloner a distintos tipos de transformaciones. Como les decía, puede ser radial, y puedo poner en el eje XZ para que me muestre, o puedo abrir un poco, aumentarle más los clones para que me haga un círculo con este tipo de cambios. Ok, podemos hacer, seleccionando el cloner, podemos hacerlo array. Espero que no me haga demasiado, o sea, exacto. Los voy a distanciar un poquito en todos los ejes, en el menos en el Y, para que veamos que tenemos también otro tipo de efectos. En el caso, obviamente el más interesante ahorita en este caso es el lineal, porque nos podemos hacer nuestro propio ecualizador. Y bueno, básicamente eso es lo que puede hacer el Sound Effector por nosotros. Obviamente hay muchas cosas más que se pueden animar, pero bueno, tendríamos que hacer un tutorial más largo y bueno, lamentablemente YouTube solo me deja subir 15 minutos de video, así que bueno, esto ha sido Sazarred para la comunidad de Cinema 4D y Blender en Taringa. Espero que disfruten el tutorial, que les haya sido útil, y si tienen alguna consulta no duden en preguntármela dentro de la comunidad. Nos vemos hasta el próximo tutorial. Chao, chao.